No, ma dai, scusate. Sì, sì, va. Prego, tu la prima, Lugo. Hästi võrrad. Ja aga selleks on see, et kui te ei taha, et nagu päris ära läheks või üldse, et viimane lugu algaks, on see, et siis peab karjuma. Ja nii sa ütled, kui peab karjuma ja siis ma vaatan ja otsustan. Ma ei saanud üldse aru, kas sa said aru, kui algaks mitte.